Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mwina cha ku Zambia mukudziwa kuti tikuchigula pa bwanji chimenechi? Ndichotsika kwambiri. Ndichotsika kwambiri kusanzima kachimene chimali muno. Zinazi nzofunira mwetu wonse pano aine falayo kuti ndani kuti akuseva kuboja manga chamala muno ni manga chakunja tikuseva ndama zindati. Amene mapana sanga ndipati ntutike nyingine kuma bali bure sio kwa Zambia kuchikopili mota mali. Chili pa bwanji cha ku Zambia. Kwa Zambia you spend for 6,000 kwa kutumba muno. Mwina kupatula kutsikako tikamanga gula ku Zambia ko ndekuti tikukapereka ndalama ya kunja forex. Sindikhulupirira kuti ku Zambia ko tikagula ndi Malawi kwacha. Ilipo forex yoti tikagulire chimanga chimenechi ku Zambia? Zimenezo tsopano tinene kuti amu Zambia kunosoti athaso khaso ndi zimanga zifuna ngati dziko la Malawi. Sikuti ifanyamulenga chimanga patokhala maupangira ambirimbiri. Mwina nawo satofuna kalundu wina amene ngati kuno Malawi pita kwawo kuti makhandi soya imakhandi ntedza zimene kuzamba samazifuna. Patokhala njira zingapa kuti ifenose chimanga ifundotseza kuti. Ndiye chimanga kwa forex yokhaya. Ndizambiri zoti kupanga. Koma machi kumule chimanga chokubwera Kilo uzambe ndio chipa kwambiri kuposa chimanga imene Malawi. Chabwino ndithokoze kwambiri anduna kulolera kuti pasa nthawi yanu mu programu yathu madzulo ano. Tathokoza kwambiri takufunsani kwa kanthawi kochepa. Zikomo. Amene wanditu ndi Alfred Ata, Minister of State, nduna ndithu ya mdziko muno amene akufotokoza kunena kuti kubomako akuthamanga kuti vuto lomwe tili nalo la njala likhale ngati lagwiridwa. Amalawi ambiri, Amalawi amene tikunena kuti akukumana ndi njala opyola 4 million amenewa atetezeke. Ndiye mukunena kwawo akuti agula chimanga kunja. Chimene mtsogoleri wa dziko lino anayankhulana ndi mtsogoleri wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema kuti chibwere mdziko muno 200,000 metric tons choti chithandize kuthana ndi njala imeneyi. Chinanso chimene akunena kuti agulanso chimanga china mdziko muno. Koma pa nkhani ya mtengo akunena kuti chimanga chochokera ku Zambia akuti chifika pa mtengo wotsika, chikamafika kuno chikufika pa mtengo wa 46,000 kwacha. Ife mukufufuza kwathu timamva kunena kuti bungwe la NFRA, National Food Reserve Agency, likhalire kugula chimanga pa mtengo wa 62,000, koma alimi a mdziko muno akuyang'ana kuti ayi koma mtengo utasunthako ufike mwina chamma 75,000 ndiye kuti malonda akhonza kuchitika pamenepa ndi kumapita patsogolo. Mwina boma nkukhala ndi chimanga chokwanira ndi kuthana ndi vuto la njala limene lilipo. Timafuna timve ndemanga yanu kuti mmene zayimira zinthuzi poti tuthana ndi njala komanso alimi a mdziko munowa kuyang'ana kwake nkonena kuti kugula chimanga kunja ndiye kuti tikuphinja alimi a mdziko muno amene adalima chimangacho. Pali wena amene amalima kuti azidya, pali wena amene amalima kuti mbusiness. Ndiye kuti ngati amayembekezera kuti agulitsa kuboma koma boma likagula kunja ndiye kuti business ija ikusokonekera pamenepa. Komanso pali nkhani ya mtengo kunena kuti mtengo umene akuyang'ana ndi okwererapo koma osangoyang'ananso kukwerako pamakhala zinthu ziwiri zitatu zoyang'anapo zimene zimakhudza kuti mtengo ukhale kuti wafika pamenepo. Monga zolowa kumunda tudziwa bwino lomwe kuti mitengo ya fetereza inali yokwererapo pambuyopa ndipo tikhonza kunenabe kuti ndi yokwererapo kumafika lero. Ndiye mwina zikhonza kukhala kuti ndi zimene zikuunikira mitengo ya fetereza, mitengo ya mbewu, mitengo ya mwina mankhwala othira kumunda, mankhwala osungira chimanga. Zonsezo ndi kuti amayika pamodzi nkumayang'ana kuti nkhaleko ndi kaphindu kochepa ndikuyenera ndi ikeso mtengo okwerera. Koma mukaona zonsezi muona bwanji chifukwa yankho lalikulu limene likuyang'anidwa pa nkhani ya chimanga ndi kuthana ndi vuto la njala limene tunena kuti
amalawi opyola 4 million aukumana nalo chaka chino. Tikondwera kwambiri kuti timve ndemanga yanu. Katimbireni foni pa 0998475904 mukayimba pamenepo tichite cholankhulana, koma SMS mukhonza kutumiza ku text line yathu 1895. Tikondweranso kwambiri mukatitumizira SMS kumeneko. Timve awa kuti akuti bwanji. Halo, mwaswera bwanji wa? Ndasobunuka iniyoto. Ndaswera tudziweni komanso mene mutimbira. Ine ndi Rodrick Justin Ntemula kuno kumachinga. Kwatiye Liwonde. Zikomo kwambiri kuchokera kumachinga kwatiye Liwonde. Ndemanga yanu ndiyotani bwana? Ndemanga yanga ndiyoti. Hello? Tukumvani. Chimene tikufunesa Malawi tikusangalasa amene anagula chimanga kapena ndi chimanga. Chimene tikufunesa Malawi ikali chikuyeto ti ifandosa ngana kumuzi kuno. Izidi ya basi ndemanga ndimeneyo. Ndemanga yanu ndimene? Chabwino aenda thokoza kwambiri wa. Kaya chimanga chakula ku Zambia. Kaya chimanga chakula ku Malawi muno. Kuma fero izidi ya. Ema yoti chapinje ngati muna hapo makuona kuti chimanga chakunjako. Ni chochipa. Kwa hiyo ndechina anagula kuno. Kama chili kumalawi kuno. Ipa tukufuna tu kumuzi kuno. Ngati kumachinga. Kumtaja. Izidi ya. Chabwino. Simukudya kodi pano? Nditu amangani. Simukudya njala yayamba kumeneko? Kuno kumachinga tu njala ili nkati kwa mbiri. Ndipo mwina tikuuze ni kuti kuno kumachinga tikulia mapira ja ofira ili mwina simugwaziwa. Kuma kurudiwa mapira ofira. Nditu ndu amangani. Chabwino aenda thokoza kwambiri kutimbira foni. Zikomo kwambiri. Zikomo. 0998475904 ndi pamene mungayimbe kuti timve ndemanga yanu mu programu yathu yalero, komanso mukhonza kutumiza SMS ku text line yathu 1895 ndiye kuti tiwerenga ndikumva kuti mukuti bwanji pa nkhani imene tikukambirana. Halo. Hello. Mwaswera bwanji wa? Mwaswera bwanji. Ndaswera tudziweni. Ine ndi Elisa Piri kuno kuzomba Msondole. Tulandire na Elisa Piri ndemanga yanu. Ndemanga yanga ndiyonera kuti ifeyo ndizona mene afotokozera ndunawo ndipo ndizoveka. Koma ndimayanga nakula kuti ngati chimanga chakukagula ku Zambia. Koma nkhani ndiyonera kufotokozera ndunawo ndipo ndizoveka. Koma ndimayanga nakula kuti ngati chimanga chakukagula ku Zambia. Koma nkhani ndiyonera kuti kodi ku Zambia yako akugula pa 46,000 thumba za 50 kg. Ndiye kodi plus ma transport ni zina zotero zikusiyana bwanji ndikungogula Malawi muno. Komanso ndimayang'ana kunena kuti kodi ndi kuti Malawi sitingamathandizire kugwidwa ndipo matezi aziti tukula so ife kuti mwina mwake tizitha kulima zinthu zotuluka. Sizimagwetsa ulesi alimi kuti tikalima zinthu za ife sitimagulidwa maperaki boma tizikagula kunja chakudya maperaki alimi tizikwa mkhali maperaki sitimalima. Kodi pamene patithandiza bwanji komanso ndimayang'ana kwambiri nkhani yoti anthu analima ndi ndalama zawo zochuluka kwambiri kati munyana agulira. Kodi akagulitsa mochipa pano pa ndimene fetereza so wakuherapo akagulitsa kodi agulaso bwanji fetereza kuti akwanirise mwina pa zimene wadapanga. Zikuonetsa kuti mwina azilowetsa zambiri koma azilowetsa kuti akupeza phindu lochepa. Pamene patota Malawi akutiganizira bwino kapena tizikhala tikuzunzika kapena tikhala tikumadandaula nthawi zonse kapena tipanga bwanji. Ndizoona chakuti tikufunika Malawi muno koma satithandize. Akatithandiza ndiona kuti ifeso azitigula chakudya azitigula pasingo wabwino ngati Malawi. Ife nthawi zambiri amadandaula kuti anthu ambiri timagulidwa zinthu zathu mochidwa koma zinthu zakunja zimakhala kuti mwanjira iyo tizidi anthu akunja kapena apeza mwayi kumagulidwa ndi boma koma ngati ife amatigula mochibirako. Pamene patithandize kwambiri zonse ziliyendera limodzi ziona kuli njala komanso ifeso alimi amene takhala tikulima tikufuna tipeze phindu
phindulo lilithandizeso ngati Malawi chifukwa ngati munthu wagula ndi chinthu choti 50,000 ndiye ukapeza kuti ukagulisa mwina zinthu zako zija pa tengo wa 200 ndikuti ifeyo taluza mawa ndikujera mwina sitizali maso papitake njala Malawi muno izadididira koma akatithandiza salimi ndikuti mwina chikhozo mwenye mazochuluka Malawi muno ndikumathandiza naso tokhatoka ndimati ndidera tumaganizo anga amangani. Inu muli nacho chimanga? Chimanga chotu anthu ndipo ali nacho. Ndiye kuti mtengo umene mukufunsa ngwaukulutu akuti mudikirira mma 75,000 koma mwayi wapezeka kuti china chimene ayankhulira anduna aja akuti chikhonza chizifika pa 46,000 ndekuti makosti ena onse ali mkati momwemo chizifika pa 46,000 pali gapu yayikulutu pamene ndizina zotero zili mkati momwemo chifukwa ngatafotoza choncho kuti iwo ngatakunena kuti zina zonse zili momwemo ndikuti tikuyang'ana kuti kuzambia ngatakagula pa mtengo 46,000 ndikuti tikuyang'ana nga matransport zina zotero ndikuti zili mkati momwemo ngati zili mkati momwemo it's okay ndikuti zili pabwino kwambiri nakati ife tikuyang'ana ndi mmene zinthu zathu zilili ku Malawi kuno forex imene muna ifotokoza iyi kuti Malawi muno ilimo kuti pamene akuyesa isi akutenga forex kupita naso kunja kuti zitakhala adagulana muno forex sitikadayisamala kuti ikhaleso mwina idithandize kumbali zina. Inu simungatsike pa 75 ipo ifeyo kuti mayemerekizo adakadadigula pa 75 ipo potenga kuti pamene tikagulisa 75 timatumbatuwiri zatu ndikuti tikagula fetereza uwakuti kuti atithandizire kufa panopa tikapanga value ndi fetereza imene zilili panopa ikulethera nangasi mmene tamvera sukali kuti pa dziko lonse zinthu zavuta fetereza wakwera walera ndeni atingagulise mochipa ngati ku Malawi kuno kodi ife fetereza tikwanisaso kuti tilime kuti tilimeso chimanga chochikuti boma lomwe lidzatikule. Chabwino ayenda thokoza kwambiri wawo kutimbira foni ziko mukwambiri amangazi chifukwa chakudzetsera kwawo chifukwa chakutilumikisa kwanu ziko mukwambiri 0998475904 ndi pamene mungayimbe kuti timvende manga yanu komanso tikulandira ma SMS kudzera ku text line yathu 1895 mukatumiza uthenga kumeneko ndiye kuti tiwerenga pano timvere na palaini pakuti akuti bwanji. Hello mwaswera taswera tudziweni komanso mene mutimbira tulandireni kumalomo nde manga yanu awo inetu ndamanganga niyakuti tikatangira ulamuliro umene wapitawo umalimbikitsa kwambiri ulimi wa chimanga ifuna ulimire ngwake makhaya ye anthu ambiri panopa ngati mwachitatu ngati kuno kumalomo kuchisi ulimi wa chimanga uonetsa ngati ukhazula wapasi chifukwa cha milengo imene boma ufuna liziloleka pakadali pano iye limafoto apemphe awo amene alowa kumene kuti aonetsetse kuti pazochita zawo asamanitsenso kuti ulimi wa chimanga ulowe pasayi chifukwa panopa anthu ambiri amalima chimanga ndi chombe chonena kuti china chikhe chakudya china chikhe chonena kuti chikhe cha business ena ngakoti anthu akangomalima chokhachokha chonena kuti tizikhala chakudya mapetake ndekuti njala siyithayi koma ayesetse kuti popereka milengo aonetsetse kuti milengo izikomera kosali mwachitatu panopa perereza ngati ali na 100 chakuti nanga kuti munthu akagulitse chimanga marumba 4 akagula thupa limodzi ndekuti nthawi yathu yaona kuti kutsogoloko kupezeka kuti anthu aleke kulima chimanga chambiri inde njani imeneyoyo komalo ngati kufuna ikagule kunja kodi kuli kuno bwanji tikula munthu wamwamuno Malawi ichonena kuti ulimiwu ukhenga lugire patsogolo koma tikatengera zija zakale ona ngati kuti ulimi wachimanga ukhazula wapasi komanso nthawi yathu yakuli ulamuliro wa DVP padali programu yokuti ayogula chimanga komanso makamaka ogula chimanga kuzambia komweko kodi apa twakhulupirire bwanji kuti valowa sukarangale ngati umene unadaliko kalelija wapa cha DVP idachikoni kugula chimanga akumakwasa ine ndi manga yanga anthu ofuna kuthandiza athandize basi sizili bwino ayi njala yavuta akutera amene watathokoza kwambiri. Anthu apindu anapanga kale ndiye asadandaule ayi ife tikufuna moyo osati ndalama. Ndine Pastor Fabiano Ngozo
kuno kwa Galika tiye mwase Kasungu tathokoza kwambiri. Uthenga wina kuti onena kuti pamene boma likufuna chimanga chikhale chochipa chabwino kukhanga kuti wadukira pakati komanso wayambira pakati uthengawo, koma tathokoza kwambiri. Uthenga wina akuti ife tilibe nazo ntchito kuti chagulidwa ku Zambia kapena ku Malawi, bola njala ithe ku Malawi kuno. Ine Gift Pamea kuno ku Lilongwe ku Chilinde tathokoza kwambiri. Chimanga chigudwe kunja konko kozi tikaphatikiza ndi chomwe chilipo kale Malawi zithandiza Fanson kudedza tathokoza kwambiri. Patrick Nkata ku Ngolodi CZ chiradzula apitirire ndi ganizo logula chimanga kulikonse kunja kapena konkuno anthu akuzunzika ndi njala, akutero ameneyo. Haya ulusi ine HR Ephraim Ponda kuno kubangwe. Nkhani ndiyoti chimanga chibwere basi ndipo chisikeso pamenepo basi, akutero amenewa tathokoza kwambiri. Hello. Hello amangazi muli bwanji? Ndili bwino kainuyo? Ndili bwino. Takunyadirani kutimbira foni madzulo ano tudziweni komanso mmene mutimbira. Eso ndathokoza kwambiri ine Charity ku Blantyre. Tulandireni Charity, muti nayo bwanji nkhani? Ife nkhaniyo tayimva bwino. Koma timangofuna kupempha kuboma kunena kuti chimanga aguleko fe kuno ku Malawi. Akamagula chimanga ku Zambia ngati pali fundo yacho nchoyo sitingathe kwaletsa chifukwa choti mwina nkutheka chimanga cha Malawi chikhala chochepa. Tichitha wakwanira anthu a Malawi kwa njala ilipo. Hello. Tukumvani ndithu. Komano awaguleso a Malawi. Pempho langa ndilimenelo chifukwa chonena kuti timapanga business osati kapena anthu akunja ngabwero zatigula ife timapangana tokha kuti ife sazitigula Malawi tikamalima timayembekezeranso kuti tizipezaso phindu. Koma mtengo wanu ndo akuti wakwera kwambiri. Okha mangazi kodi chinecho chitika mwachiziwa. Petreza amene tikugula panova ndodula. Tikamalimisa kumunda akuti chajaso mtengo odula kwambiri. Mankhwala akudula. Ogwira ntchito kuti tipange za chimangaziya kuti chikhale mmene chilili choti chauma aliyense akudula tikakolole chikudula. Ndeno nkhani yayikulu ndiyonena kuti iwowo ali ngati bambo athu aifeyo. Ndeni pamene ali ngati bambo athu aifeyo ativese kuti ife ndife ana awo. Chimodzimodzi munthu uli ndi mwana sungathe mwana uja usamamuthandiza kumakathandiza ana akwina. Ndekuti wesu kuchita ubwino. Komano athandize mwana amene ali nyumba mwifwa kumuona usiwa. Mwandipesa mangazi? Ndukumvani ndithu. Tundende pempho langa ndilonena kuti ndikutheka ndithu Malawi chimanga ndichochepa. Komano chaku Zambia sitingathe kwaletsa chifukwa afuna zonena kuti Malawi akhale ndi chakudya chokwanira. Koma ifeyo atikumbukire atiguleso chimanga. Komano ativese apapa chifukwa Petreza wakwera. Petreza tinagula okwera. Antchito amene atipangira za chimanga zija nawonso amakweza mitengo. Tikaona zofezo zokhala zokwera. Anthu amene amagagula chimanga pansika ngati mavenda amachigula 65,000 pena 68,000. Ndi munthu ngati uyu venda muganizire kuti achigulitsa bwanji. Kwambiriso ndimakondanso kuganizira anthu amene chimanga alibe anthu anjala. Ndi iwowo angotuza chabwino angotipempha kuti chimanga chanu chisatsikire ngati kusise chakudiko. 62 kupita chitsogola pezera kuti Malawi chakakusaukadi kuti anthu awawa apezepo phindu. Ine napempha choncho amangazi. 62 yo sili bwino mtengo wako NFRA yeo 62 sili bwino. 62,000 sili bwino. Hello. Hello.
Amangazi. Kuti akuguleni pa 62,000 ku NFRA kusipali bwino pamenepo? Pamene pavuta ngati ndingoyerekeza ngati inewe. Ndimakagula chimanga pa 65,000 thumba. Mwandimvetse? Hello? Tikumvani ndithu. Ande chimanga china chimene mwina chimene choti ndalima ineyo ndikachiwonkesera mwina pa 62 ndithokagulitsa koma noti muganizire wina amene amakagula chimanga pa mtengo wa 65 nde akachigulitse pa 62 ndikuona ngati kuti uyuyu sitingamutukule timugwetsa. Tukufuna Malawi otukuka, tukufuna Malawi ochita bwino. Chifukwa umphawi wabwera chifukwa cha njala yonena kuti mvula sinagwe bwino. Inakhala kuti mvula inagwa bwino madera onse tidakanena kuti zinthu zili bwino ku Malawi. Koma chifukwa choti cha mvula sinagwe bwino, pambuyo pa mvula pabwera fetereza kukwera kwambiri. Kama ndimvetsa kaya. Ndikumvani ndithu Charity. Ndimanena kuti petu kwapempha abambo athu kunena kuti aone ana onse amene ali m'mudzi chabwino avulala sitikukana chabwino avulala iwo koma iwo ndi bambo athu kuvulala kwakeko akhala nako motsinira komano kuti ampange mwana uja kuti asaukiretu nde kuti Malawi sititukuka koma tifuna zonena kuti Malawi sonayeso muntukule aliyense wakumudzi uja iwo akatenga chimanga icho chakumudzi inde akapasa ukuku koma na pesa zitigula pa mtengo wina wake onena kuti tisakhale pansi chifukwa choti timagula thumba 65,000. Chabwino ndakuthokozani kwambiri kutiimbira foni Charity. Amangazi ambuya kudaliseni ndikuzoti pempho langa likufika kulikulu atiganizire. Chabwino. Zikomo kwambiri. 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timvende manga yanu 1895 kukubwera ma SMS akuti ifeyo Amalawi tikufuna kuti atitsitsire mtengo wa chimanga monga mwa malonjezano amene iwo apita ananena ndiye achite zotheka palibe dzina komanso kumene atumizira uthenga wina akuti ine Alex Ibrahim kuno kuzomba chingale ndi manga yanga chimanga agule ku Zambiyako kuti nafenso tikwanise kugula pa mtengo wabwino tathokoza kwambiri. Uthenga wina akuti Peter is right, it's better to buy from Zambia because it's cheap. APM is right. Sydney Kajolola Mangochi Malombe, many thanks for participating in the program this evening. Uthenga wina pa 1895 amangazi chomwe akufuna mulimi ndichoti mtengo ogulira chimanga uyenera kubalansa ndi mtengo wa fetereza. Ndine Kasiya kuno kwa Kalimanjira kunchewu tathokoza alimi a dziko lino ayenera kumvetsetsa kuti ili ndi boma lina. Ndine Roy Yotam kumpingwe tathokoza kwambiri timverena pa line apa nthawi yathu 26 minutes to 6. Hello. Mwaswera bwanji wawo? Ndaswera gayenera Mangazi. Ndaswera tudziweni komanso mene mutiimbira. Joseph Mayeso kuno kukhonjeni Bumalatyolo. Tulandireni amayeso ndamanga yanu kuchokera kukhonjeni. Nthawi imbi yangozi timafuna kupulumutsa. Ndiye anthu Malawi muno tili anthu 20 million. Anthu akutika 4 million kapena 5 million. Business zingalepeleke kuyenda anthu akuna kuthandizidwa ndi 4 million. Ndiye chimanga chikatenge kuti pena pali pose pamene chilipo kaya chofika ndiye wakatenge chimene chosati ena akakamile kuti ayaya tiyasokoneza kufuna kugula chimanga. Tukamvena usala wazigula zina zosalazo. Kuti pai chilalamulo lolesa kuti chimanga chisigire zviya. Koma chimanga chikagulidwe chitendere anthu amene akutika. Ndi anthu muziko tizikalaso ndi chifundo. Business kuti iyende zinthu ziziyenda bwino. Koma ngati mbali ina ake zinthu zayima. Kuna pacheso zinthu zimakhala kuti zayima. Ndi anthu ochuluka muziko muno akuvutika. Tiye Malawi sote zikhala ndi chifundo. Tisangowerenga kuti zindikomere ine ndekha iyayi. Koma apa zafika zinthu apa nkona kuti anthu ena ndithu tikunena chilungamo akuvutika ndi njala. Ndiye ine mwina ndikudya siku ndi siku. Koma ndinganizire munthu amene akungogona. Ndiye tilivete chifundo amene. Ndiye nthawi yoti tinkwataka mitengo kwelede ndikuti tifuna anthu aperetu papano. Njala tuile ngati nkhondo mwinaso nkhondo mpang'ono. Koma njala ndiyo oti ndi aliyese akhuzidwe mtima. Boma likagule chimanga mwama chawu kumene iwo achipeza ndi mmene saiwo alili ntumba. Chifukwa utangaka kamile kuti akagule zogula pamene muna alindira mazochepa. Imene ndiye ndiboza. Titete chano cha Mangazi. Ndakuthokozani kwambiri kutiimbira foni. Zikomo. 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timvende manga yanu
komanso tikuwerenga ma SMS amene akubwera kudzera ku 1895. Ife Amalawi chomwe tikufuna ndi chakudya basi, kaya apeza ku Zambia. Ine Sikero wa mafoni kuno kumzuzu, tathokoza kwambiri. Ine Patrick kumzimba asise fetereza kuti njala ithe, akutero amenewa tathokoza. Ine Jericho kuno kunchisi boma la Khonza kugula chimanga ku Zambia chifukwa kuno akufuna chochipa, kuno chadula, akutero amenewa tathokoza. Chimanga chizikwanira Malawi yonse kuti aliyense azikwanitsa kugula pamtengo ovomerezeka. Mzuzu Nyirenda Kajirange zikomo amangazi, inenso ndathokoza kwambiri Anyirenda. Paufunika chimanga chisike kuti mavuto anjala athe. Ine Vic Chikumba kuno kuzomba Chingale Masaula, ndathokoza kwambiri. Hello. Mwaswera bwanji mama? Inetu ndaswera, ine mwaswera bwanji? Ndaswera, tudziweni komanso mene mutimbira. Inetu ndine mayi wayo kuno kwa Jindi. Ndiulandireni mayi, ndemanga yanu njotani? Inetu ndemanga yanga njokuti mazendawo zangufuna kuti azisangalatse manthu tizivutika. 100,000 ija wasuntha. Koma chimene akanadziwa nchonena kuti ngatane kuti afuna kule pa 75,000 chimangazi. Kodi ndoti chifika pa 65 kapena chifika pa 100. Ndeboma andifuna kuthandiza anthu kuvutika anjala amene akudya chitete. Ndesizoti iwo akagula chimanga kumene kuchipalo athandize anthu. Anthu katuzika ndi njala tisasokoneza apita pange zimene wakuziwa. Akuti muphatu ma business anzanu amene amalima chimangacho kuti akupanga business. Yo wanjo yamukwanira takugula mu 1,000 timagona ndi njala yo akuona amasangala panasisa ndizori zisangalampe. Chabwino. Yebo. Ndathokoza kwambiri kutimbira foni. Sisolo kunyadirani kubasi. Zikomo. Siwo labwino. Zikomo. Mr. Buwani Makala Nsanje asasangalase mavenda bola ku Zambiako, akutera amene watathokoza. Ine Felix Kananji kuno ku Shabvale. Ine ndema koma yashaleyo nde yakungidwa usati masewe. Ine ndemanga anthu apakwana basi, akutera amene watathokoza. Ine Kalimo K Chirita ma metric tanziwo ndi chimanga chambire, koma njira yoti chibwerere kuno nditali ndi amife sitifa ndi njala, akufunsa amenewa tathokoza kwambiri. Ine Dave Kanani kuno kunjewu mudzi mwa Matsimbe. Ife tikungofuna tizidya kaya chimanga chikagulidwa ku Zambia, koma ife bola ntizidya basi, akutera amene watathokozanso kwambiri. Hello. Ela mangazi. Mwaswera. Ndaswera zainiyo. Ndaswera tudziweni kumanso kumene mutimbira. Kuno kucholo mwabo singi Mayi Manase. Ndiulandireni Mayi Manase, ndemanga yanu madzulo ano. Chimanga achira akagule kumene kukuta kukira nthawi yaita kwambiri panokuwa chipfuta. Chabwino. Ndathokoza kwambiri Mayi Manase. Mbanga ndimene ndathokoza kubwera amene yanga. Zikomo kwambiri. Lero ndikukondwera kwambiri chifukwa amayi akuimba foni mprogramu imeneyi. Awa ndi achitatu ndikhulupirira achitatu kutiimbira foni mprogramu imeneyi. Nthawi ndi nthawi amayi mwina amaimba amodzi koma nthawi zambiri sapezekamo yayi. So ndikukondwera kwambiri kuti tikumva maganizonso kuchokera kwa amayi madzulo ano. Hello. No. Mwaswera bwanji wawo? Mwaswera bwanji? Ndaswera, tudziweni. Awamba Damiana Banda kumzimba wa Chibulu. Ndiulandireni kumzimba, ndemanga yanu awo? Ndemanga yanu yodi chimanga sisi. Nokha pamenepo. Ine Dave Kanani kuno kunchewu mudzi mwa Matsimbe, tauwerenga kale umenewo. Apa Malawi tipulumusane tonse ndi Malawi. Ine Manford Machado
kulunzu tathokoza. Amangazi boma lisalimbane ndi kugawa chimanga atipasa ulesi kumango siyafetereza basi ndile moyenda kumachinga Nyandule tathokoza kwambiri. Choyamba boma ligule chimanga chili mdziko muno kuti atukule alimi mdziko chikaperewera akagule kunjako game over palibe dzina komanso kumene atumizira koma tathokoza kwambiri. Halo tiyankhulane pa foni powawa chonde mumvere foni yosati wireless imachedwerapo tudziweni komanso kumene mutiimbira. Ine shakuma ndibira ku tulandireni kurumphi ndemanga yanu madzulo ano. Ndemanga yanga ndi boma ndena kupanga chilichonse chofunika kuti anthu ake adye. Koma popanga choncho mpayeneranso kuona kuti ndondomeko zonse zoyenera zisachidwa. Ndondomeko zina mwa zina zikuyenera kupeza long term solution imene ili kupeza mtengo wokhazikika wa federate chifukwa wathu kuno ndikuona kuti chikuvuta kwambiri ndi federate. Gwero la njala kwathu kuno ndi federate. Sono boma likamakangalika choncho kunkatagula chimanga maiko osiyanasiyana lisayiwalenso kuthesa gwero la kuto imene federate. Ndakuthokozani kwambiri kutiimbira foni. 0998475904 ndipo pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu komanso mukhoza kutumiza SMS ku 1895. Nthawi yathu 17 minutes to 6 mkatikati mwa time stock pano pa wireless ya Times. Timvereni apa kuti auti bwanje. Halo. Hello. Mwaswera bwanji wa? Taswera bwanji bwana. Taswera tudziweni. Ndine Mungu kuno kurumpi. Tulandireni kurumpi ndemanga yanu amu. Inetu ndemanga yanga bwana ndiyakuti. Tisamanene kuti tiphatikize za federeza aikhani yaikulu ndi njala kumalawi kuno. Ndiye apita apange zimene yakutani akuganiza iwo kuti akagule chimanga kuzambiyako. Kwa mazenda muchakachiro atipatira kwambira kugari moto unokweza chimanga mine kuti ana kufundira koma nkhani yaikulu apa ikagona panjala nkhani ya sabu ngati ya federeza isale pakupologalamu ya federeza koma apa kukamba ya sija ikhalifeta yajayo mweyo chabwino ndakuthokozani kwambiri kutiimbira foni. Zikomo kubana wanga. Zikomo 0998475904 ndipo pamene mungaimbe ma SMS akubwera ku text line yathu 1895. Timvereni kuti akuti bwanji pa nkhani imene tikukambirana madzulo ano mu programu yathu. Halo. Mwaswera bwanji wawo? Taswera bwanji. Taswera tudziweni komanso mene mutiimbira. Tikumbuso pili unkhotakota dwangu. Tulandireni unkhotakota ndemanga yanu. Halo. Ndemanga yanu madzulo ano. Ndemanga yanga ine ndikukamba pankhani ya chimanga imene kunenedwayo. Ndali zambiri timayang'ana chimene chachitazaye kuti njovu ichoke nyanga. Bere chimene chikupangisa kuti chimazibwera kwambiri kapena mitengo isamakhayo kukhazikika ndikupezeka kwa zipangizo kuti Halo? Tikukumva ndithu. Nde pakadali pano potita panikizika tili pa mpungwepungwe akhoza kugula chimangacho koma asayiwaliso kuti gula ife ya Malawi monga anthu amenenso tagula zipangizo zawo lini mokwera kwambiri. Akati gula ife chosalacho akhoza kukagula ku Zambiyako. Chabwino. Koma no next time kuti vuto limene litale nayo ufunika kuyang'ana pa zipangizo zimene timagwisa ntchito kuti chimangacho chilimidwe chifukwa sitingamangoyang'ana za njala osang'ana kuti chikuyambisa ndi chani. Zikomo ndemanga ndiyo mwe. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Akuti boma lipange zogula chimangacho ife tatopa ndikudya chiteze. Ine Amos Bakiri
kuno kuthyolo kumanjolo tathokoza. Ine Rabson Afiki kumchinji chakudya chisakhale business. Tiwasiya president zomwe apanga kufuna kugula chimanga ku Zambia ndiko kuganizira anthu tathokoza. Ndine matwani kuno kwa Sinje area 24 zinawakwika mbuyo mu angophulusa Malawi basi akutera amenewa tathokoza kwambiri sindudziwa kuti uphulusa ndi utani. Hello mwaswera bwanji wa ndaswera kaya mwaswera bwanji kumeneko ndaswera tudziweni komanso umene mutiimbira. ine ndine kondwana na mathanga ndikuimbira kuno kuchisapo ndiulandireni ana mathanga ndamanga yanu madzulo ano. ine ndimanga ndikuti boma la DPP osogozedwa ndi Peter Mutharika iwo ananena zokuti ufuna kuti chimanga chizifika ndiye awo vanhu kuona ngati kuti iwo usana akusa kuti chimanga chizifika ku Zambia patengo osika ngati umeno kuwa anthu kakutika nthawi yayitali ndiye pakufunira zoti ndithu imvani apapa ndiye wina alisa tivomereza ziko wa Malawi kuti anthu takutiza chimanga chigulidwa ndithu mochipa kuti munatipulumuka musinga zimenezi ndimanga yanga timenezi. Ndathokoza kwambiri kutiimbira foni. Akuti ganizo labwino njala yavuta kwambiri chimanga chitsike mtengo. Mike Kalonga Machinjiri area 9 tathokoza kwambiri. Pakupha nyani saona nkhope ogona ndi njala ndi ambiri mdziko muno ogulitsa ndi ochepa asiyeni asunge azagulitsa chaka cha mawa akutera amenewa palibe dzina komanso kumene atumizira koma tathokoza kwambiri. ABM oye mavenda akagwere tufuna chimanga za business pambuyo. Ndine Bush Mbunge tathokoza kwambiri. Musalisokoneze boma agule chimanga ku Zambia komweko. Ine Isaac Keala kuchira Zulu tathokoza kwambiri. Mudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.